Yn gyntaf, ar am. Helo, symai, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i. Ydych chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ara deg a bob yn dipyn yn addysgu Cymro. Llwyddo i addysgu Cymro. Yn addysgu Cymro o Pennod Ynys Môn, ynglŷn â chyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry Hunter. Yn gyntaf ar am. Reit, Pennod 91. Ia. Ia. Bron mor hen a chdi, Jerry. Ia. Felly, just cyn i ni gochwyn, just i atgoffa bobl sy'n gwrando pa bod hwn yn dod allan, da ni'n y babell len am chwarter i 1 ar ddydd Llun Eisteddfod. Yn recordio canfed bennod, prif gyfres y pod. A pennod ola cyfres 3, felly cyffroes iawn. Felly, sgwelwch chi dda, ymunwch efo ni. Mae'n le da os ti'n bwrw glaw. Dwch eich bachdana. Dwch eich bachdana. Thermos o de. Bofrol. Potel o tequila. Di pawb ddim matha chdi. Rhaid, felly cofiwch hynna. Cofiwch bod gen Jerry nofel newydd allan yn camol Donald Trump, os dwi'n cofio'n iawn. Felly mae hwnna werth i'w darllen. Ia. Na ma ni. Reit. Oce. Lle da ni'n mynd heddiw? Ti'n cofio'r benod dwytha? Yndw. Ie. Caban dewyrth, neu aelwyd dewyrth Robert sydd yn trafod caban dewyrth Tom. Gan Gwyl Marythog. Ie. Ti'n cofio enw ci Ewyth Robert? Tobbit. Ie. A ti'n cofio enw'r gath? Judy. Da iawn. Cwestiwn y mawr llenyddiaeth Gymraeg. Ond, mae yna debygrwydd ar unwedd rhwng Gwyl Marythog a'r cymeriad llenyddol pwysig dyn ni am drafod heddiw, sef dyn ni am drafod Sarah Jane Rees, neu Cranogwen. Ac yn debyg i Gwyl Marythog, oedd hi'n fardd ac yn gymeriad pwysig yn hanes y was gyfnodol Gymraeg, yn olygydd ac yn gymeriad amlweddog iawn hefyd. Ond ar y cyd-destun, dyn ni wedi sôn tipyn am lenyddiaeth Gymraeg gan ferched trwy'r canrifoedd, chbod o ran rhai o faledu'r 19fed ganrif, o mynd yn ôl yr oesau canol, gwerfod Mecher ag y blaen. Yn lle diweddar yn y gyfres hon, dyn ni wedi trafod delweddi'r Gymraeg sy'n sgil sarhad y llyfrau gleision. Llyfr fel y dyr. Ie, llyfr gwych Jane Aron. Mi sgwennodd Jane Aron llyfr gwych am Cranogwen. Testyn y benod hon hefyd. A'r gyfrol Telyn Egrin gyhoeddwyd ganol y ganrif. A'r cylchon Gymraes gyhoeddwyd am 2 flynedd yn 1851-52 ac yn y blaen. Ond o ran trafod llenyddiaeth Gymraeg gan ferched yn y cyfnod hwnnw, mae Cranogwen mor bwysig, Sarah Jane Rees, mor bwysig. Mae'n gymeriad bwysig yn gyffredinol o ran llenyddiaeth Gymraeg. So, ys talwm, o'n i'n dysgu modiwl cyfa yn Prifysgol Bangor am lenyddiaeth Gymraeg gan ferched am modiwl cyfa, ddod rhoi poblogaidd, yn mwynhau neud. A ar ôl cyfnod, fi'n meddwl, wel, dwi'n gwybod, ydy hynna'n rhyw fath o geroeiddio, os ydych chi'n gosod ar wahân yn lle trafod llenyddiaeth merched yn y brif ffrwd mewn ffordd, Ond dwi dal rhwng dau feddwl rhan beth sy'n sicrhau'r tegwch a'r darlun gorau. Wel, ti'n rhaid i ddweud, dwi wedi fy sodro, dwi'n cofio ti'n deitha ni, dwi'n gwybod, pa benod, mae dim ond un benyw sydd wedi cael ei chynnwys yn yr Oxford Book of Welsh Verse. Un fenyw go iawn, mae Heledd yn y sef cymeriad. Un fenyw go iawn. Anne Griffiths. Ac wedyn, dwi'n gwybod os nes ti glod Fôn Roderick yn hyflwyno fi un o gerddi... Ar y podlediad arall, ar y chwaer bodlediad, neu brawl bodlediad, gwleidyddau. Abdul Ymro'r Cocaine gan... Dorio Sir Fôn. Gan John Eilian. So mae yna sbwriel yn y casgliad yna, a dim ond un ferch, a dwi wedi bod yn... Di Cranogwen ddim yn y flodeg honno. Na, anhygol. Na, gwerfel mechain. Felly dwi'n meddwl gen ti fwy o waith efo nghylu. Wel, teg. Mae'n lot o ysgol higen eraill i bar wrthi. Oes, ond o ran y dysgu yma. O ran y, hollol. Felly mae Cranogwen, neu Sarah Jane Rees, yn gymeriad diddorol, gafodd ei geni yn y flwyddyn 1839, a byw tan dechrau'r Republic cyntaf, wel, 1996.
1916, ganol y Rhyfel Byd Cyntaf, o Langrannog yng Ngheredigion, fel mae'r enw Cranogwen yn awgrymu, lle de. Oedd ei thad yn Gapten Llong, ac ys talwm nhw'n pobl o Capten Llong, bod teulu eitha cefnog, meddwl oedd llonga mawr yn hwylio dros yr Iwerydd, ond catch oedd y llong, lle bad long bach, de. Ac oedd yna, ddim eisiau tan brisio'r gwaith, ond oedd yn hwylio i borthladdoedd Cymru yn ôl halen a llwch glod, rhywbeth o felly, ac wedyn yn dosbarth i beth o felly ar hyd pentrefi bai Ceredigion. So dyna math o llong bach, ond capten o'i long i hun oedd o, ti'n bod? Mae lot fawr o forwyr yn Langrannog wrth gwrs. Wel, ar Fordir Cymru mae hanes gynnau dilio pen draw pen llun ac oedd y môr yn eithriadol o bwysig o safbwynt. Ie, hollol, yn union. Yn ganolog yr economi, ar ddiwylliant, ti'n bod? Ac mae yna lyfr gwych am Cranogwen gan Jane Aron gyhoeddwyr 2 flynedd yn ôl, llyfr gwych iawn. Mae yna gerflun wedi cael ei dadleuo. O'r diwedd wedi cael ei godi'n Langrannog. Ac ti'n bod, Jane yn neud y pwynt yn ei llyfr hyd. Wrth gwrs, mi oedd lot o ferched yn mewn cymuned o'r fath yn gorfod sgwyddo llawer o wahanol roles, achos oedd y dynion i ffwr ar y môr yn aml, hefyd, ti'n bod, reit diddorol, de. Ond, yn stori amdani, bod y teulu, bod y tad yn berchen ar ei long ei hun, neu yn Gapten Llong, doedd nhw ddim yn dlawd, ond doedd nhw'n gyfoethog chwaith, de. Ac yn reiddiol, doedd y tad ddim am roi addysg i'w ferch, Sarah Jane Rees, achos dyna oedd y norm, oedd y brodyr, 2 frawd os yw'n cyfyn iawn, am gael addysg ysgol lli, ond oedd y tad ddim eisiau talu i Sarah Jane bach gael ysgol, de. Ond oedd hi'n mor glefar, un o bobl sydd amlwg yn athrylydd go iawn, ac oedd hi'n fatha cysgodi i brodyr hun pan nhw'n dysgu, ac yn fatha dysgu sgwennu trwy sbio yn nhw o felly, ti'n bod. A mae'n hanes amdani'n sgwennu llythyr at eitha, achos i thad i ffwrdd y môr, felly nhw'n sgwennu llythyr ar ein gyrraedd o yn Nghaerdydd, felly bynnag y llong yn bwrw angor ac yn y blaen, lle da. Ac y ffaith bod ei ferch fach wedi sgwennu llythyr o'r fath, ys i wedi ddarbwyllo bod rhaid rhoi addysg yn felly mi gafodd addysg, de. A wedyn mi ath hi yn ysgol feistrus i hun. A oedd hi'n dysgu dynion am merched. Ond oedd hi hefyd wedi dysgu morwriaeth, a di mynd yn fwrwr i hun, yn forwr i hun, morwraig, yn gweithio ar long i thad, ti'n fod? Sy'n rhyfeddol, ti'n fod? Waw, ni'n gwybod hynny. Ie. Ac yn ddod, achos yn cyfnod yma, gen ti, ar llong y mawr, mi oedd teulu'r capten yn y weithiau, gwraig a plant weithio'r capten yna, Mae yna ambell i hanes yn rhamantus, ond gwir, am ferch yn gwisgo fel dyn o hedig i ffwr, ond sawl mor leidr enwog felly, yn cyfnod cynharach, merched i gwisgo fyny fel dynion o hedig i ffwr, ac yn y blaen. Ond oedd hi'n gweithio fel, pawb yn gwybod pwy oedd hi, ac oedd hi'n gweithio ar y llong, a hefyd oedd hi mor dda, oedd hi mor glefer, oedd hi meistroli'r holl dechnegau morwrol, oedd hi'n dysgu morwyr ifanc eraill yn Langrannog. Dynion ifanc, oedd hi'n bod yn forwyr, ac oedd hi'n dysgu nhw sut i wneud y pethau ran darllen y chartiau. So oedd hi'n anhygol o glefer, A mae yna stori amdani pan oedd hi'n athrawes ifanc, a rhyw forwr ifanc yn ei dosbarth hi, oedd hi'n rhoi rhyw bapur ar y bwrdd a rhywbeth, a dyma fo'n trio cydio'n ei llaw hi. Swadan. Dyna fo. Cletch, os yn dweud yn Sir Fôn. Ei clewtyn, mae'n dweud, mae'n siŵr yn Ngheredig yn rhywbeth clewt. Cymeriad diddorol iawn. Mi oedd hi'n bardd pwysig, yn anis o'n hynna maes o law, golygydd pwysig iawn hefyd o ran y wasg ymnodos o'n hynna. Ond oedd hi'n grefydd o iawn. Ac oedd hi'n pregethu, oedd hi eisiau bod yn weinidog, mae'n debyg, ond oedd yr hen gorff, Methodistiaid, Calvinedd, ddim yn caniatáu ferched pregethu wrth gwrs. Ond, bod hi wedi cael ei gwrthod i fynd yn weinidog go iawn, oedd hi dal yn pregethu ac oedd hi'n mor ddawnus. Unwaith o'n deud hyn, oedd drafod Gwilym Hiraethog 2 ben yn ôl, oedd o'n, mae debyg yn bregethwr gwych ac wrth i boddon i glwad. Peti bod o ddim recordiadau, achos mae oedd hi'n arreithio'n wych, yn arreithio wych ac yn pregethu'n wych. Felly oedd pobl yn tyrio i gweld hi, gweithio'r ffaith bod hi'n fenyw mewn cymdeithas oedd yn rhwyeithol iawn. So oedd hi'n bwysig iawn, oedd hi'n grefydd o iawn. Oedd hi hefyd yn bwysig iawn o ran sefydlu undeb dirwestol merched y
y de, ti'n bod? Reit. Ac oedd dirwest yn bwysig iawn, de. Mae'r rhaid ni sôn bach am... Ti'n gwybod fy stori i am dirwest? Dwi wedi gweld tystysgrif yn dy... Wel, pan ddaru fy nhaid a fy nain briodi, mi ddaru mab undeb dirwestol Gogledd Cymru briodi hefo merch undeb ysgrifennydd urdeb dirwestol De Cymru. Felly, oedd y briodas y dynastig dirwestol ni. Pan ddaru taid a nain brodi, oedd o'n uniad. Wow. Priodas dirwestol dynastig. Ie. A dwi'n cofio dwi'n gweld rhyw dysysgrif y dy... Mae gen i dysysgrif undeb dirwestol Methodistiaid Calfinaidd. Na ti, o dyna beth ni'n sôn amdano fo. Dwi'n mynd i gael chdi arwyddo fo pan da ni'n mynd yn ôl adra wedyn. Gofryd. Ia, so beth bynnag. Felly, na, o dirwest wrth gwrs yn beth mawr. Ar hosodd y dair yn dirwestwr? Oedd o'n hoff o sherry trifle fo mam. Ond dyna hyd a led o. Ie wir, waw, diddorol da. Eto, mae dirwest yn ofnadwy bwysig o ran diwylliant Cymraeg y berwyr ganol 15 dechrau 20 ganrif, felly mae'n bwysig o ran llenyddiaeth Gymraeg. Fe'n sôn am hyn wrth drafod y cyfnod gyda myfyrwyr yn yr adran Gymraeg ym Mangor. Ac, i bobl ifanc heddiw, mae syniad o fideo, wel, unrhyw un heddiw o bod syniad o fideo, lle mae pobl yn addo i beidio a byth cwffwr ar ddiod gadarn, llwr y mwrthod, llwr y morfodwyll, mae'n syniad rhyfedd heddiw i ryw raddau, dydy, ti'n bod? Ond peth yw, mae pobl yn ei weld o rhywbeth sych, mae'n mwy nag un ffordd, ti'n bod, diflas, beth o fe. Ond peth yw, oedd yn bwysig, oedd yn fidiad cymdeithasol radicalaidd bwysig yn nelu at wella safon bywyd y merched a wedig ymysg y werin dlawd, achos mi oedd goryfed yn arwain at drais domestig wrth gwrs, a hefyd mewn teuluoedd llawl, pan oedd y gŵr yn gwario pres pryn y teulu ar gwrw a gin y pethau, oedd hynny yn creu clydu da. Na, oedd o'n cael ei weld fel rhywbeth rhyddfreiniol yn yr ystod yna. Rhyddhau bobl o ormes, hollol. Ariannol, trais, A dyn ni wedi sôn ychydig bach am Robert Everett, barchydig Dr Robert Everett o, ddyn bach yn reiddiol ath o draw Sir Flint, so wedyn wedi dod yn bach ath o draw i America i wasanaethu mewn Capeli Cymraeg America, ac dim pwysig o ran y mudiad yn erbyn caethwasiaeth ymysg Cymru America, ond oedd gyda fo gylchgrawn byrhoedlog am gyfnod yn ogystal â'i brif gylchgrawn y Cynadau Americanaidd, sef y dyngarwr de. Ac oedd dau beth oedd yn cael sylw ym mhob rhifyn o dyngarwr, sef caethwasiaeth ac dirweste. Bod y ddau beth. Ac oedd Robert Everett yn coleddu nifer o fudiadau radicalaid gwrthwynebu caethwasiaeth. Oedd o bled addysgu merched o beth mae'r pryd, heddychiaeth, a heddychwr go iawn, cyn dechrau rhyfel gartre. A dirwest wrth gwrs, oedd yn rhan o'r pecyn ymneilltu o radicalaidd yn sicr erbyn canol y ganrif i'r rhyfel. Mae'n ddiddorol meddwl, dwi ddim yn llwyr ymwthodwr, ond dwi'n meddwl bod peth o'r agwedd yna, mae gennau agwedd at gamblo. Dwi'n un o'r bobl yma fysa'n gwneud gamblo yn anghyfreithlon fory. Taswn i efo unrhyw... Ond mae'r un fath o syniad o drych am o hwn yn drwg i bobl. Yn drwg i bobl. Mae'r feddolfryd yna yn bendant wedi'w greiddio yn y fi'n rhywle. Hollol. Mae'n ambell duedd Piwritanaidd arall yn eich ti hefyd oes. Ond, mae bosib iawn, hi wedi gweld eto, dwi wedi dweud tipyn o waith o gwmpas rhai pethau yma, a mae bosib iawn bod dirwest wedi dod i Gymru ar hyd llinella'r cysylltiad trawsatlantig rhwng Cymru ac America de. Os mi ddechreuodd yn America, lle oedd Robert Everett yn rhan ogleddol o dalaeth Efrag Newydd, the burned over district, achos oedd tana dywiciad i llosgu yn y gymaint, felly'n bosib wedi dod o fyna de. Ond wrth gwrs, erbyn, ail chwarter yr 20fed ganrif, mi fys y dirwest yn cael ei wneud yn gyfraith yn America, ti'n so efo prohibition, de. A wedyn Al Capone wrth i fod, a Murray the Humph, son am American o'r Cymraeg. Be bynnag, so dirwest yn bwysig. A hefyd, yn ogystal â ffaith bod dirwest yn fyd oedd yn ceisio dywygio cymdeithas i'r gwell, mewn ffordd real iawn. Hefyd, oedd yn bwysig iawn o ran hawliau merched mewn ffordd arall, achos mae'n debyg, mae'n nghyd-destun y mudiad dirwest yr oedd merched yn cael cyfle i chwarae rôl gyhoeddus, yn ddangos ar lwyfan, yn arweithio, a trefnu ac yn y blaen.
yn sicr oedd un o'r cyd-destun y cyntaf i ferched arwain i raddau helaeth iawn. Fel Cranogwen, Sarah Jane Rees, yn gwneud llawer iawn yn hyrwyddo undeb dirwysol merched de Cymru. A mae'n debyg, mae Jane Aron yn trafod hyn yn ei llyfr am Cranogwen, mae'n debyg bod tad Cranogwen fel llawer o forwyr yn goraddau yn aml wedi gweld. Mae'n gweld bod hi wedi gweld ei thad yn feddwl bod hynny'n effaith pan oedd yn blentyn hefyd. Ac hefyd, mae Jane yn edrych pwynt yma da, mae Cranogwen yn sôn lawar am ei mam, mae'n gerdd sgwrdd i'w mam, mae'n diolch i'w mam am y gefnogaeth a'r pob dim. Dim yn sôn rhyw lawr am ei thad, da, so mae'n rhyw dinc yna, lle mae'n rhywbeth. Bod hi wedi dilyn ôl i draed fel o ran gweithio ar y môr ac yn y blaen. So, diddorol, be bynnag. So, yna'n holl o bwysig, de. Ac ar ran gafal dirwest ar lenyddiaeth Gymraeg, i ryw raddau, ond oedd drafod gwilmhyrithog yn y ddwy bennod ddwytha yn y pethau ni'n pwysleisio y ffaith bod i ryddiaeth greadig o mor ddifyr, achos di o ddim mor amlwg foeselego bob tro, mae'n hwyl i gael, bethau eraill, a mae gen ti lot o bethau moesol. Mi oedd llawer iawn o'r nofela neu ffug chwedlau Cymraeg cynta yn bethau dirwestol, Mae dyn gwir, na ni drafod Daniel Owen cyn hir, nofelydd Cymraeg, hyn ar bwysig tad y nofel Gymraeg, a dwi'n mynd hoffi y math yna. Ond dechreuodd Daniel Owen i yrfa fel nofel trwy gyfieithu nofel dirwestol Americanaidd. 10 Nights in a Barroom, A be bynnag, so dirwest, am I sgwennodd Cranogwen farddoniaeth dirwestol hefyd, so mae'n bwysig iawn o'r sôn am hynny, Felly, o ran I gwaith fel bardd, dechreuodd gyfansoddi barddoniaeth, cerddi rhydd pan oedd hi'n ifanc iawn, ond dath I enwogrwydd cenedlaethol, fel mae beirdd yn gwneud heddiw trwy ennill cystadleuaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth, 1865, gyda bryddest y Fodrwy Briodoasol, Ac, wrth gwrs, yn yr Eisteddfod Genedlaethol, mae bardd, mae unrhyw Eisteddfod, gwerthu halad, mae bardd y cystadlu dan ffigenw, So doedd y beirniaid ddim yn gwybod mae merchoedd hi. Mae rai bod hwnna wedi bod yn chwildro. Hollol, mi gyrodd hi 2 o feirdd gwrwaidd enwoca'r cyfnog, sef Ceiriog, dyn ni wedi trafod, John Ceiriog Hughes, ac Islwyn. Dyn ni ddim wedi trafod Islwyn, dyn ni'n gadael peth allan o ddyn, ond dyn ni. 2 o feirdd gwrwaidd enwoca'r cyfnod, Ceiriog Hughes, oedd curo nhw, Ac, dychmyg o wefr o gweld hi'n sefyll ar ei thraed yn y Steddfod. A be oedd hynny'n golygu ferched eraill hefyd wrth gwrs. Da ni'n gwybod hi oedd y ferch gyntaf i ennill yn y modd yna. Ia, hi oedd y ferch gyntaf i ennill. Wrach dyn ni gyntaf i gystadlu pwy o wir yn y gyntaf i ennill. Dychmyga'r... Wel, ti'n deud gwefr, ond y sioc a'r sgandal, siwr o fod, ie? Mi oedd merched i ennill mewn steddfodau bach, mae'n rai pethau. Dwi gweld hanes steddfodau yn America, mewn cymunedau Cymraeg America yn 1850 efo merched yn ennill am bell gystadleuaeth ar y treithawr o rhywbeth o fel yna, sy'n diddorol, Steddfod fach yn Wisconsin yn 1850 ar rhyw Gymraes yn ennill Cymraes Americanaidd yn ennill cystadleuaeth treithawr am hawliau merched, sy'n diddorol. Wisconsin, Cymraeg yn 1850, ond bynnag. Ac wrth gwrs cofio mi, fydd yr Eisteddfod Genedlaethol newydd yn 1865, mond yn 1861, 4 mlynedd yn gynharach y cynhalwydd yr Eisteddfod Genedlaethol go iawn gynta yn Aberdâr. Felly mond 5 neu Pimed Eisteddfod Genedlaethol. So Eisteddfod ei hun, mi oedd na lot o Eisteddfodau wedi bod, ni wedi trafod Eisteddfodau, hanner cynta y 40 ond mae'n Eisteddfod Genedlaethol go iawn y ben hyn. Ac felly, yn gynnar iawn yn hanes o'r Eisteddfod Genedlaethol, dyn ni'n gweld Cymraes yn camu'r llwyfan ac ennill un o brif gystadlaethau barddonol o'r Eisteddfod. Ac yn curo... Fel ti'n dweud, 2 o beir enwocaf. Prifar Cymru oes Victoria, John Ceiriog Hughes, ac Islwyn. So, anygol. A na ni edrych ar damed o'r bryddest honno, a gerdd honno, y Fodrwy Briodoasol. Fel munud, ond wedyn mi gyhoeddwyd cyfrol o'i barddoniaeth, caniadau Cranogwen 5 mlynedd yn ddiweddarach yn 1870. A to, oedd hi dal yn ifanc iawn ar y pwynt yma. Mae'n cael ei geni 1839. Mae'n ifanc oedd 60 wrth felly da, tywod. A wedyn, felly enillodd enw cenedlaethol fel bardd, a wedyn, yn 1879,
ddechreuodd gyhoeddi cylchgrawn y frythones a hitha'n olygydd arno fo. Dyn ni trafod y Gymraes, gyhoeddi'r am 2 flynedd gyda dyn, Ian Gwynedd olygydd arno, 1851-52. Dath i ben achos bu farw Ian Gwynedd o'r diciau. Ond dyma hi yn dechrau. Rhwng 1879 a 1891, Cranogwen oedd golygydd y frythones. Cylchgrawn o ran arwyddau'r cylchgrawn at wasanaeth merched y gwragedd Cymru dan olygiaeth Cranogwen. Felly cylchgrawn Cymraeg ar gyfer merched. So, oedd hi'n gwneud lot o bethau. Cymaint o bethau. Ac yn ysgolfeistrus ar holl bethau eraill i gyd. Areithio, pregethu, pob math o bethau, barfon pob bethau. So, i dechrau dyfyniad cynta, un o'r cerddi sydd yn y gyfrol gyhoeddwyd ganddi 1870, mae'n dangos cenedlaetholdeb Cranogwen, dwi'n meddwl. Reit, ac i'r ein chi sy'n newydd, mae Jerry wedi hwrdio tablenni ymlaen i, a mae rai fi ddarllen nhw. Heb baratoi. Fy ngwlad. Fy ngwlad ydi enw hon. Mi allaf ddiolch gallaf ar fy nglyniau, a chynnig i ti fy ngwasanaeth gorau. Ond beth fai hynny oll yn ymgen... Sorry, mae'n ddrwg gen i. Ond beth fai hynny oll yn ymgen na chydnabod fy nyled bwysig iawn a mae thalu'n ormod. O waith i mi trafyw gan hynny wele fi fy ngwlad am dreulio mywyd i'th wasanaethu di. So, mae thalu'n ormod o waith i ni, am tra mae fyw, talu i dyled i Gymru, i gwlad, Felly, ger hynny, wela fi fy ngwlad am dreulio fy mywyd i'th wasanaeth di. Pa wlad sy'n gan i fan hyn? Na, oedd i fri wan? Lithuania. Na, oedd i fri wan? Prydain y Cymru di hyn? Cymru di hyn. Ti jyst yn darllen yn ôl rwan, achos da ni mewn oes brydainllyd iawn. Na, Cymru di hyn. Oce. Gwlad sy'n cael ei diffinio gan yr iaith Gymraeg. O ia? Ie, ac ymneilltu iaith Gymraeg. Oce. Bendant. Oce, Bendant. Dwi'n gwbl sicr. Oce, iawn. Byddai'n siomedig iawn os ti'n gallu prom. Mae hynna'n beth gwahanol i fod yn sicr. Dyn ni'n terfynu fan hyn. Oce, reit, dyn ni'n mynd trafod yna. Cymru, bendant, da. Achos mae'n sôn am sydd wedi cael ei magu gyda chyfoeth diwylliant Cymraeg yn sylfaen iddi. Prydeindod. Pe ti'n trio awtio Cranogwen fel Brit? Dyna peth gweithio ti wedi gwneud ers awgrymu y dyle Beelzy Bub fod yn gyfaith y pod. Da ni'n dod nôl at hynny. Weithiau, dwi'n gwybod, fy veto, fy presidential veto, yn dweud na. Na, dyn ni ddim. Dwi dal yn meddwl, dyle Beelzy Bub ar ei orsedd o dan. Eto waith, da ni'n mynd, Cranogwen. Cranogwen. Ie, Cymru yw'r wlad yn sylw da. Reit? Oce ta. Wedyn, na ni symud ymlaen i edrych ar y bryddest enillodd enwogrwydd ydi yn Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth yn 1865, y Fodrwy Briodoasol. Felly mae'n gwahanol ddarluniau. Ti'n cofio beth yw pryddest gyda llaw? Ydw, ceffyl gwedd. Cywydd ynghyd yn yr awdl yna. Ie, dwi'n cofio, cywydd ydy'r ceffyl gwedd. Ceffyl gwedd awdl. Ie, yn ôl Jerry Hunter. Mewn awdl eisteddfodol yn aml. Ond, pryddest di hon, ac heddiw, reit, os wyt ti eisiau gystadlu Eisteddfod Genedlaethol, mae'n rhy hwyr ar gyfer Sir Benfro gyd i Eisteddfod wedyn, da, ti'n bod? Dwi eisiau rhoi cyfle efo bobl eraill. Ie, mi ddeud i hefyd. Ond, i ennill y gadar, ti'n sgwyddi awdl, sef cerdd, gaeth, neu bellach casglu'r o gerddi caeth weithio, da. Awdl, da, cerdd gaeth. Neu ar gyfer y goron, weithiau erbyn hyn heddiw, casglu'r o gerddi rhydd, ond yn aml, pryddest, sef cerdd, rydd, hir. Dyma sy'n yma, pryddest. Iawn? Pryddest, right? Felly mae gwahanol ddarluniau yn y pryddest yn darlunio gwahanol olygfeidd. Ac mae'n gerdd ddirwestol, da. A wrth gwrs mae'r Fodrwy Briodoasol yn rhyw ddelwedd sy'n cydio. So dechrau, gen i ddechrau, mae'n cyflwyno golygfa mewn ffordd amlwg gan hynny. Eistedda ieuanc brydferth wraig, brydnawnddydd ei phriodas, a'r esmwydd fain codidog yn stafell ola'r palas. Byd o lawenydd sydd o'i chylch, a wyrgylch hedd a'i toa. A mwy na welon cariad pyr, yn ddifur a'i dyddana. Ond yn ddisymwth wele wryd ei wyneb yn perfeithio, a gwilder fel pelydriaid claer o'r nef yn chwarae arno. Ei chalon frysia, beth, paham, y teimla mor nellduol,
teimlo ar ei bys a wnaeth y Fodrwy Briodoasol. Felly, mein god. Mae hwn yn siwgwrllyd iawn. Mae'r, dydy. Mae'n enghraifft o, wel, sentimentalrwydd eithafol, oes Victoria i raddau helaeth iawn, de. Ond i bwrpas, de, ti'n bod, yn dylunio'r ieueg brydferth wraig, de, prynawn ddydd i ffrotas, newid brodi, de, a mae Cydys yn ymfoethus, mae'n ista, nid o'r seddfainc o dan, fel Beelzebub, yn y llyfrau gleisio. Ond esmwythfainc o didog yn stafell orar palas. Felly merch gyfoethog mewn palas, newid brodi, wrth i bodd yn sythiad i Fodrwy Briodoasol. Dyma be mae saith addoliaeth yn edrych ti, Jerry, de. Reit. Ond, cyn di'n drwg weithio, cyn di'n drwg iawn. Wedyn, neidio i ddarlun nesaf sydd yn wahanol. Mi weled i, swyddogaeth a darlun siwgwrllyd cynta na. A darlun 2, felly mae yna gwahanol scenes fel golygfeydd, reit. Tra rhia'r corwynt nethol dig yng nghoed y wig oddi allan, eistedda gwraig mewn bwthyn gwael i geisio trin ei baban. Y mae ymron a methu gan ei gwyn a'i gri hirythlon, a chofio fod y gell ar fron yn wag a rwygau chalon. Pe bai yn gallu gwnelai frys, gan fod yn hysbys iddi, mae yn y dafarn drwy y dydd y mae ei gŵr yn meddwi. A gŵr y daw o ddionon llew. A gŵr y daw o ddionon llew cynddeiriog mewn ychydig. I larpio hwyrach yn ei gwydd ei hangel bach gwiwedig. So, ti'n gweld y gwrthgyferbyniad rhwng y ferch lawen yn foethus yn ei phalas a'r dyn a'i thu a'i bron yn wag. Hynny yw, a'i gell, dyna sy'n ddim bwyd. Ag mae'n disgwyl i gŵr meddw yn ôl. A mae babi yn nychu achos does dim llefrith yn y brona hyn o, achos mae hi'n llwgu, de, ti'n bod? Mae hwnna'n drawiadol. Mae'n dirwestol iawn. Diolch yn gynnil, mae'n gwneud i bwynt. Yndi, a mae'r fodr rhyw arwydd rhyw peth, de, ti'n bod? Felly, na fo. I hangel bach gwiwedig. Ac yn disgwyl i'r gŵr fel nôl a llarpio. Mae o'n drawiadol. A'n cyfeirio mewn ffordd amlwg yn y drais domestig hefyd, wrth gwrs. So, dyna ni. A wedyn, so o ran ei gwaith fel golygydd, am dilyn ôl traed i An Gwynedd ar Gymraes hwyrach, fel yn dweud, mi ddechreuwyd gyhoeddi frythones, reit, yn 1879. Ac dwi'n meddwl, so werth i darllen ychydig bach o'r modd mae Cranogwen ei hun yn cyflwyno'r cylchgrawn newydd ar ddechrau'r flwyddyn 1879 i'w darllenwyr. So, cyfrol 1, rhif 1, Ionawr 1879. At ein darllenwyr. Anwyl chwiorydd, welen ni yn ymddangos ger eich bron drwy gyfrwng newydd y frythones. Na thybiwch ni yn ymhongar nac yn eofn. Na thybiwch ni yn anymwybodol neu yn ddiystyr o'r cyfrifoldeb yr ydym wedi ymgymeryd ag ef. Nid ydym yn aill na'r llall, yr ydym wedi petruso llawer ac o hyd yn bryderus ac eto ar ddechrau y flwyddyn 1879 yn ymddangos yn eich plith ac yn gwahodd eich sylw yn y ffyrdd newydd ac anturiaethus hon. Y mae llawer yn cydnabod ein bod yn ymddangos mewn bwlch ar y Mae'r a fydd drwy y blynyddoedd yn cael ei esgyluso. Dyddiau y llaferus a'r anfarwol Ieuan Gwynedd, ni fydd gan lenyddiaeth Gymreig yr un cyhoeddiad i ferched a gwragedd, ac nid oedd fawr o argoel fod neb yn sylwi nag neb yn symud fel o'r diwedd wedi ein cymell gan y cyhoeddwyr a chan y wlad, tueddwyd ni i wneithu'r prawf ar ein gallu ein hunain i wneithu'r y diffyg i fyny. Pa mor gymeradwy gan ferched a gwragedd y wlad fydd hynny, pa gymwystera a gallu a feddwn i gyflawni y gwaith a pha lwyddiant a gorona ein ymdrech, nid ydym yn gwybod yn sicr. Amser a ddengys hynny fel popeth arall. Amser a ddengys, a ddechrau. Sy'n gweld yr agenda yna, a mae'n ymwybodol o'r hanes, ti'n bod. Yr olyniaeth. Hollol. Ac yn annog merched i sgwennu mewn, i gyhoeddi,
ac yn y blaen, ac oedd hi'n gyhoeddi biwgraffiadau. Achos oedd hi'n chwarter canrif ers bod i yn Gwynedd wedi mentro'r maes yn dod. Mae'n sôn am y bwlch yna, bwlch yn y Mae'r, hollol. Ac oedd hi'n gyhoeddi biwgraffiadau o ferched enwog, ac gwahanol ledydd, fel esiampla, patryma, a gweithio rhyw neges yn dod drwy bod hi'n deud wrth ferched bod y fwy nag un ffordd o fyw, bod pawb ddim yn gorfod prodi, bod yna patrym amgen mae merch yn gallu dewis dilyn o ran bywyd, pethau fel la. Fel oedd ei bywyd hi yn enghreiffdio. Yn union, ni ffrododd hi, o gwbl, hollol. Yna i sôn am hynny eto am y munud, hollol ni ffrododd hi, byw'n anabynnol ac yn y blaen. Ac oedd hi'n sôn dipyn am wahanol gymeriadau, oedd hi'n nabod hefyd, mae gan Jane Aron drafodaeth am hyn yn ei dau lyfr, Piwritanaidd a Cofiad Cranogwen. Mae'n sôn dipyn yn y fyrthones am Henrigan oedd yn byw efo ei theulu hi am gyfnod Langrannog, Esther Judith, a mae rhyw batrwm o hen Gymraes werinol, eitha calad ar unwedd, asgwrn Kevin, math o ddynas ti'n eisiau chroesi, a mae'n sôn amdani, ac yn anabynnol iawn lle, o gan ei Beibl mawr, so amdani'n mynd allan ar gefn efo'r Beibl mawr ac yn darllen yn uchel o'r Beibl, jyst mwynhau, defnyddio ei llais, fel pe ba'n pregethu, wrth gwrs, mae Cranogwen, Sarah Jane Rees ifanc yn clywed y rhaeg hynod ma'n darllen yn uchel o'r Beibl tu allan o'r tŷ, yn meddwl amdani cael y syniad o bregethu hwrach, so lot o rhywbeth o felly yn y cylchgrawn sy'n ddifyr, Ac wedyn, so mae'r ffaith bod hi ddim di prodi, mae dyfyniad nesaf jyst tamer o gerdd, sgwennodd hi, i fy ffrind, dyna deitl y gerdd, fy ffrind. Ychydig iawn o flodau teg y byd sydd fwy ei harddwch, sydd byrach well ei sawr na chweg melys. Chweg melys yw ystyr chweg, Oce, mae'n drwg gen i. Chweg flodeuyn cyfeillgarwch, sy'n well, oce. So blodeuyn melys cyfeillgarwch, chweg flodeuyn cyfeillgarwch, A anwyl chwaer rwy ti mi, fel lloer i'r llu yn gyson, dy ddilyn heb porffwyso na, serchiadau pyram calon. Weithiau mae cerddi sy'n cyfarch ffrindiau, mynd o'r oesau canolad, ti hwnt yr hen figles o'r weithiau. Weithiau mae'n ddyn dena, mae'n anodd dweud os ti'n defnyddio cariad fel rhyw drosiad o drafod cyfeillgarwch neu sy'n cariad go iawn. Ond dwi'n meddwl y farn ymysg ysgolheigion yw bod hon yn gan serch, yn trafod i cariad rhwng dwy Gymraes, So berthynas lesbiaidd o bosib. Dyna'r tebygolrwydd. Ac oedd gan ei ffrind Jane Thomas, ffrind agos, a thi fyw efo hi ar ôl i'w rhieni farw, Ac rhywbeth, sy'n amdano fo, rhywbeth yn galw'n American yn yr East Coast yn yr Unol Daleithiau, Boston Marriage oedd y term, dwy fenyw yn byw efo'i gilydd, ac rhywbeth amwys am hynny, neb yn sôn yn union cyrchol am beth yn digwydd, Ond hefyd, oedd hi'n gwisgo Cranogwen yn wahanol iawn, ac yn lle rwaidd weithiau, Ond so, bosib iawn bod hi'n hoiw, Ond hynny yw, dwi'n mynd, mae'n rhyw ffasiwn i bod yn rhywun mynd yn ôl a awtio llenorion y gorffennol o'r hynny. Ond eto, mae'n ddod o bod hi'n, mewn ffordd eitha amlwg dwi'n meddwl yn y gerdd yna'n trafod perthynas, Ychydig iawn o flodau teg y byd sydd fwy o harddwch, sydd byrach well ei sawr na chweg flodeuyn cyfeillgarwch, a wedyn ymlaen i. Chwaer, Wyt ti mi fel lloer i'r llu yn gyson, dy ddilyn heb porffwyso na. Mae hynny'n fwy na cyfeillgarwch, fel lloer i'r llu, hynny'r lleuad yn effeithio'r llu, felly mae'n dweud bod ei bywyd yn cael ei rheoli bron gan ei chariad at Mae'n amwysedd amlwg yn y dost. Lle di ddehongli hwnna. A mi ddorol bod y gerdd hon wedi chyhoeddi yn y cyfnod ac yn tybod. Diddorol, Ac wedyn, oedd hi'n gymaint o syleb, oedd hi mor enwog, dath gwahoddiad iddi fynd draw i America, i'r Unol Daleithiau, ddiwedd y 60au, 1869-67, i deithio o gwmpas cymunedau Cymraeg America. Dydy sôn dipyn am cysylltiad tros-Atlantic rhwng Cymru a'r Gymru American oedd honno, a dwi'n gweld hynna. Yn digwydd yr aml, mi oedd gweinidocion
enwog yn mynd draw weithiau. Ond o'n beth eitha cyffredin i weinidog ar ôl i cael ei godi, peth mawr ymysg ymneilltiwyr oedd di-golledi, talu dyletiad i gyd i ffwrdd. So na wel, oedd gweinidog Cymraeg yn mynd draw i'r Unol Daleithiau, teithio gwmpas Cymunedau Cymru America i gasglu arian i dalu dyletiad y capel ar ôl yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod rhaid i jecio fo'n had, ond dwi'n meddwl bod oedd yn hen daid yn weinidog, a dwi'n meddwl bod oedd wedi mynd ar ei fis mel i bregethu yn America. Ie, y peth cyffredin iawn, ac yn yr un modd, o rai weinidogion Cymraeg enwog America fel Robert Everett, Ben Shidlaw o Ohio, Robert Everett o Efrog Newydd, wedi dod draw i Gymru a deithio pregethu ac yn y blaen. So, ddim yn beth anghyffredin, ond eto, mewn ynghyd-destun cymdeithas rhyfeddol, llawer o rhagfarn erbyn, lot o bobl ddim eisiau gweld merched yn cymryd rôl gyhoeddus ac yn sefyll ar lwyfan yn arreithio ac yn mi oedd delwedd y bardd yn delwedd wrwaidd iawn hefyd dal. Felly, ni'n dod bod Cranogwen, gweithio'r holl rhagfarn ar safbwynt rhyfeddol cyffredin bod hi wedi cael gwahoddiad i fynd draw. Mae dal yn ifanc, dyma beth sy'n cael fi ynglyn â hyn i gyd. Mae 1869, pryd gath ei geni eto? 1839. Felly mae'n ifanc iawn, yn celeb rhyngwladol yn y byd Cymraeg. Mae'n ddiddorol, dydi? Ie, dwi'n sôn am hyn, fy nofel yn ysfadog, achos am Gymunedau Cymraeg yn America, dwi'n meddwl ymweliad Cranogwen yn beth reit fawr, a di deithio gwmpas ac anerch cymdeithasau dirwystol Cymraeg yn America. Dwi'n meddwl, os dwi'n cofio, dwi wedi cynnwys tamad, rhywbeth o'r cyfaill o'r hen wlad, mis Gorffennaf 1669, ac mis Olyn Cymraeg Methodistiaid Calfinaidd America, oedd y cyfaill o'r hen wlad. So dyma ni, cymanfa ddirwestol talaeth New York. Cynhalwyd y gymanfa y tro hwn yn Floyd Swydd o Neida, Mehefin yr Ail, yn absenoldeb y llywydd y parch Edward Davies, Waterville, cymerwyd y gader gan yr is-lywydd y parch D.T. Davies, Utica. Yr hwn a aeth trwy ei waith yn hynod foddhaol, chwarae teg iddo fo. Yr oedd llawer o ddisgwyliad wedi bod am gael cyfarfod llywyrchus yn Floyd. Yn un peth drwy ei bod hwy yno yn llawn bywyd gyda yr achos dirwestol, ac oherwydd y disgwyliad y byddai Miss Sarah Jane Rees, Cranogwen, fod yn bresennol, yr hon sydd wedi anfarwoli ei henw yn ei chysylltiad â dirwest, yn ogystal â llawer bethau da eraill. Ie. Gwych de. Hefyd gwyddid y ceid canu da yno. Yn y pethau hyn, ni chawsom ein siomi, canis yr oedd pawb yn llawn bywyd ac areithiau Miss Rees yn swynol dros ben. Rhyfeddau pawb at ei galluoedd nid yn unig i draddodi, ond i gyfansoddi ei heriau. A mae'n lwyth o bethau. Hynny, mi oedd y lwyth o bethau fel hyn yn cael ei coeddi yng Nghymru, ac llawer o ddynion yn dweud, wel, o'n i'n meddwl oedd yn beth gweddus i weld merch yn sefyll ar lwyfan ac yn efech ond eisi ac wedi mi ddeud oedd hi'n wych. Yr un peth yn America, yn cael sawl un yn y drych a'r cyfnodolyn Cymraeg oedd yn America, bod wel, o'n i wir ddim yn credu bod yn beth da i ferch bregethu neu areithio, ond mi eisi'r cyfarfod yma, ond yn gan i da yna. Am bo chdi wedi ymdrwytho dy hun yn y stwff yma, i rywun fel fi dal, a dwi wedi darllen dy stwff di gyd, ond mae'r ffaith fod na gymanfa ddirwestol i dalaeth New York yn Floyd. Floyd, New York. Mae hynna jyst yn... Dwi dal yn ffindio hwnna. Mae'n sodro fi. Mae'n rhywbeth mor... Mae'n groes i ddisgwyliadau di am y Gymraeg. Dyle fo ddim bod, ond mae o'n drawiadol, dydi. Y gymanfa ddirwestol. A mae'r ffordd mae'n cael ei sgwennu amdano fo yn union fel sydd wedi bod yng Nghymru ar y pryd. Pan dwi'n ei alw yn fel y Gymru Americanaidd, fel y wlad, bod oes y wlad Gymraeg bach oedd i fewn yr Unol Daleithiau mewn ffordd. Mae hwnna'n drawiadol. Ac oedd Eisteddfoda a cymdeithasau llenyddol Cymraeg. Ac oedd hi'n mynd o gwmpas y cyfnod o pob dim. Ac wrth gwrs capelu lyd. Ac mi gafodd Cranogwen groeso anhygoel, fod chi'n gweld, gan y Gymru Americanaidd honno. Ac mi deithiodd o gwmpas cymunedau Efrog Newydd, Pennsylvania, Ohio, a thi ar y tren draw o'r gorllewin pell, oedd hi'n fentrus iawn, Ac yn debyg, oedd hi'n cael cymaint o groeso, ac mae rhyw fyth bod pobl yn mynd i America mynd yn gyfoethog, achos o lot o dlodi yn America hefyd, ond mi oedd
dipyn o'r ymfudwyr Cymraeg a'i plant wedi mynd yn gyfoethog yn yr Unol Daleithiau, ac felly oedd dipyn o nawdd. Ac mae'n debyg bod yna gyfle i aros yn America a cael bywyd eitha braf fel celeb yn y Gymru Americanaidd honno, ond dywisodd o'n i'w gwlad Cymru, nid Prydain ond Cymru, i'w wasanaethu Cymru fel un dweud. Iawn. Felly, i gloi, mae'n garreg felly bwysig iawn o ran hanes sgwennu gan ferchad yn y Gymraeg, llenyddiaeth Gymraeg, y Gymraes, mae'n bwysig iawn. Ond hefyd, dyn ni'n dysgu tipyn am ddiwylliant Cymraeg oes Victoria hefyd trwy graffu ar fywyd y gwaith Cranogwen o ran y berthynas rhwng dirwest a llenyddiaeth Gymraeg, y wasg, ac y ffaith bod, bod cymdeithas mor wrwaidd, mor rwyieithol, ffaith bod wedi llwyddo i naddu lle, oedd i fewn i sawl paes, sawl sffyr gyhoeddus, fel ymgyrchydd o ran dirwest, yn pregethu nad oedd yn wynidog, yn golygu cylchron, fel bar yn ennill yn yr Eisteddfod Genedlaethol newydd, yr holl beioedd bod wedi llwyddo i greu lle ac ennill clod, A byw bywyd anghonfensiynol yn herma'r cyfnod, yn canol hynna. Sarhau. Wel, ddim jyst heb cael ei sarhau, wedi llwyddo i naddu lle. Falle jyst oherwydd ei thalent. A wedyn, a thrwy hynny gyd, dylanwadu ar y genhedlaeth nesaf o ferched Cymru, Gwych iawn. Wel, cyfaill y pod, Cranogwen. Gwych, diolch Jerry. Wir yn ddiddorol a gwaith Jane Aron, wrth gwrs, yn allweddol o fan hyn. Dydy, mae'r llyfr yna'n wych. Ydy hi'n cael bod yn gyfaill y pod? Os ydy eisiau bod. Diolch Jerry. Diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn gwneud siŵr bod chi yn gallu gwrando a gwylio hwn. Cofiwch os gwelwch chi dda rhoi gwybod i unrhyw un all fod y ddiddordeb am fodolaeth y pod, achos does gennym ni ddim cyllideb, wel, ni'n mynd i ddweud dim cyllideb marchnata, does gennym ni ddim cyllideb o gwbl. Da ni'n dibynnu yna chi i wneud hynny. Da chi'n gallu dweud wrth bobl bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg campus o bob pennod ar gyfer nation.cymru, lle mae weithiau'n cofio rei pethau fewn. Mae di anghofio i dweud yn y penodau. Mae hynna'n werth chweil. Cofiwch wedi gwrando na ni yn y babell len yn Eisteddfod, os gwelwch chi dda. Mae yna lot o sedda gwag angen i llenwi. Ni'n gwerthfawrogi, os da chi yna. Beth arall, Jerry? Dwi'n meddwl, Oce, wel, hwyl am y tro. Hwyl fawr.